Sultano Razeve Era radyoyu denci gela. جنابندان چیان رادیو دنگ گلدن باشکو دارن هنجا ایرو 27 سبات 2025 پنجشنبه بروکسل ساعت 10 لامد 12 امن و چند نوار و جد پیشکش بکندم دم آزادی اره براپویا یکتی خبر بکن همون پادشاه برا یک بد و حق میا و فرسنده که جز پیشه میا و پارتی کجون بخوا باور بند بسیار بند ایمان و هیا تداویه حتی داویه شغلانده بدن اگر من کرده خواب یک کرا با کر بازور مبهر ما عراقی جی پرتش قازانش بکرا ما جی ایرانی جی پرتش قازانش بکرا هنک به دوستایی هنک به اتفاق و هنک جی به زورا خوابه جی ترکیه ما بتر هنکش قازانش بکرا ده پارتی DPP و تیجا بریا پیاما دیروکیاره برا پلوی جالان کو ایرو وره پار وکرن لآوای رقصنا ده پارتی یا مده داخویانه که چپه منیه دا گلمه برومت ایرو ام جبو تشتكي پر برومت و پر ديروكي ام لفرن ایروز قضا شيخ سعيد ام حمو جبو بريز اجالان كو ایرو هيت وي هرا او جور او وقت ورا او مساج وي جمرا ورن و ام الوي دري ونزانن كو دجاره سجاره كو دچن ابرالي هيتي دچه بريز اجالان د پیکافتن تینه جبروی هاوی جی همی دنیا لبنده و مساجه ایرو جبو آشتیه جبو آرامیه جبو آزادیه همو گل کردستانه همو گل آمده ام دخوازن جبو آشتیه جبو آرامیه که او پیام وره ام بیجن که اف تجرید درکت والایه ام دوین لقضا شیخ سعید چارا ام همو گل کردستان امورن هندهف جبو آشتی آرامی آزادی گلک سپاس بانگره برا پول سلیمانی و روجوای کردستان جی بریا اکران مزن ور نشاندان شانده امرالیا دم پارتی کو هفت کسان پکته جبو هفدیتنا سیمین ابره بر آپوره بر بگیرتگا گراوا امرالیه و چونه هیئت پشت هفدیتنه ده ساعت 17 هندل استانبول داخویانی بده هیئت داخویانی دوی بانگاره برا پوراگی هنه داخویانی بزندی او ده اکرانا مزن دوی وره پاروه کرن جبو بانگا دیروکی ویل آمد و وانه او گلک باجار اندن ام باکور کردستان اکران مزن وره دانین و داخویانی بزندی وره داین لباشور کردستان جی و او بانگا دیروکی اره برا پو ده ساعت 17 هندل پارک آزادی سلیمانی بریا اکرارین مزن وره نشاندان بانک لگل هاته کرن کل پارک آزادی سلیمانی کوم ببن هر وال باجارن روجاوا ین وکه قاموش تو حسکه و کوبانه جی زندی بگهداری کرن و تماشه کرن فت کرده جبو بانگا دیرو کو بانگا خودی در کتنه کرده دا خویانی فت کرده دا و هات گوتن دوی دمیده کو یک جسرده من هری گرینگ ایته کوشین آزادی دا خویانی کوری براپو جی امرالی بکه جبو پاشه روژا گل ما خودی واته که دیروکیه دا خویانی دا هات گوتن اف دا خویانی نتنه بانگه که به همان دمیده و به نخشره آزادی لدیج ظلمه آشتی لدیج شر و دموکراسی لدیج دیکتاتوریه لو ما جبو گهداری کرنا و خودی در کتنا لوی دا خویانی بانک کردستانی اروپای دیکن کو دم اروپای ساعت 15 دل ناوندن جواکه کوملان او قادم به جوش بجون بانک کردستانی لبرلین او دوست انوان هاته کرن کو د ساعت 14 و سهانده لقادا برلین برانت و همبورگ تور لهف بجون
Çalaki rûniştinê ya li ber avayanê tewêniyek bûyî li bajarê Swîsrê Cenevrê dewam dike ji 25 çilê 2021 ve her hefte roja çarşemê ev çalakî tê li darxistin. Di hefteyê dusedî de endamê Komîteya Çalakiyê Ramazan Kızıl Kurt axivî. Piştî axaftinê metna çepemenî hat xwendin û rûniştin dewam kirin. هزار و نسد و نود و نهان دا حیاب روژه و لگرابا ایرانیه بربادانه کی دیلوکی ده مشاندن ایروشی بیواجوی کی دیلوکی ده مشاندن و حتی ام ریبران سروک آپو ام آزاد دکن ام چلاکیا کوی لبر پرتوان بیت مدرن کرد حتی شربانم گله میل دیاسپوریا قندیل و گردین مید زندانوندا همو بونه یک دل یک رنگ و یک دنگ همیا به هر ربان کرن و گوتن ام بدل و جان بریبری گله کرد Brez Abdullah Öcalan ranın uluser gotuna wine. Ve yekitiye psikolojiya rejima Erdoğan tevleheb kir. Kimya wan xirab kir. Parlamentoya Avrupa'ya John Surtos got em hevîdarin ku ev pêvajû bi erenî pêş bikeve. Endamê Parlamentoya Avrupa'ya John Surtos çû İstanbulê û serdana rêxistinên Dem Partî û HDK girdi ve serdana xwe ya yekemîn de ji Stond li ser çareserê pirsgirêka Kurd û krîza aboriya xivî. Li ser pêşketinên rewşa rêbera Posêkinî û got mafê herkesî heye ku baweke adîl bêdarizandin, mafê herkesî heye ku şert û mercên însanî de bijî. Ev yek heta niha ji bo Öcalan nihatiye sepandin. Em hêvî dikin ku niha û pê ve ev yek pêk were. Ji xeynî vê girîng e keseyetên wek Öcalan li ser maseyê rûnin û derfet ji wan re bêdayîn. Em hêvî dikin ku li vir gavên pêwîst were avêtin. Ji ber ku çareseriya bêçek a demokratîk ji bo Tirkiye û rûşata navîn firsendeke pir girîng e. Em hêvî dikin ku ev pêvajû baweke erenî pêş bikeve û şert û mercên pêwîst ji bo Birêz Abdullah Öcalan were peyda kirin. Şaredariya Sûriyê ve navenda derûnî û şewirmendiya hukukî ya jinan veke. Hevşaredara Sûriyê Fatma Gülen 10 kol tekildarî navenda jinê axiviyê got 8 salin müdüriyeta jinê heye lê ji ber qedexeya nikare kar bike. Gelek bandorên derûnî madî û manevî li ser jin û zat çêbûne. Ji ber vê yekê me pêwîstî bi xizmetên derûnî û hukukî dît. Li gorî lêkolînên li taxan hatine kirin ji 10 jinan 6 jinan got ku ew dermanên antîdepresan bikartînin. Ev pirsgirêk cîtiye û dide xuyakirin ku tundî heye. An kol dazanin ku navenda şewirmendiya derûnî û hukukî ve xizmeta bi pirzimanî bide û wiha dewam kir. Li Tirkiye bi salan polîtikaya asîmilasyonê tê meşandin. Ji bilî wê li Sûrê polîtikayên şerê taybet têne meşandin. Jin û ciwan girine nava fuhişê de. Ji bo wê jî polîtikaya tecîd de hate meşandin. Fatma Gülen 10 kol herî dawî baxşan servan xalan. Navenda wê 7 rojan vekirî be. Em ê xebatê telefonê jî vekin. Em dixwazin li dijî tecîd asîmilasyon û şerê taybet têkoşîneke mezin bidin. İsrailê 642 girtiyên Filîstînî berdan di koma heftan a pevguhertina girtiyan de İsrailê îro 642 girtiyên Filîstînî serbest berdan. Hamasê jî cenazeyên 4 girtiyên İsrailê radestî Komîteya Navnetewê ya Xeça sor kir. Ofîser agandira girtiyan a Hamasê ev agahî parve kirin. Di nav wan de 151 girtiyên cezayê hetayê û cezayên giran ku bi vî rengî hatin belav kirin. 43 girtî de ber bi şeriya Rojava û Qudusê werin berdan 97 girtî de ber bi derveyî welat veneşandin. 11 girtî ji Xezayê ne beriya heftê cotmeha 2023 ve hatibûn girtin. 445 girtiyên din ji Xezayê piştî heftê cotmê hatibûn girtin. Her wa 46 girtiyên jin û zarok jî hene. Ofîsa Serokvezîrê İsrailê Binyamin Netanyahu bi daxuyanekê ragihand ku tabûtên 4 girtiyên İsrailê ji Komîteya Xeça Sor Navnetewê hatine wergirtin. Berê godan jemen û çên saat 10 pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.